ဘာမစ်စတိုရီချန်နယ်ပရိသတ်များအားလုံးပဲမင်္ဂလာပါခင်ဗျာဘာမစ်စတိုရီချန်နယ်ကနေပရိသတ်တွေအတွက်ဒီတစ်ခါတင်ဆက်ပေးတော့မှာတော့စာရေးသူမဟုရလွိုက်ကောရဲ့ပန်းတို့ဝေသောတောင်တန်းများလို့အမည်ရတဲ့စိတ်ဝင်စားဖွယ်ဇက်လန်းလေးရဲ့အပိုင်း၈ကိုတင်ဆက်ပေးတော့မှာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကတော့တင်ဆက်သူကိုစောပဲဖြစ်ပါတယ်ခင်ဗျာတော်ဝင်ဟိုတယ်ကိုလိုက်သွားရမယ့်ကိစ္စအန်ကယ်ဥစေယားရဲ့ကားနဲ့ရောဒီလေးဆွေမောင်းလာတဲ့ကားနဲ့ရောမိမလိုက်ချင်းအန်ကယ်ကကိုယ်တိုင်မိတ်ဆက်ခဲ့တာမို့အန်ကယ်အမေကဥစရာတော်ဒီတော်သားဖြစ်တဲ့ခန့်ထဲဝါဆိုတာကအင်ဂျင်နီယာတယောက်ဖြစ်ကဒီလေးဆွေဆိုတာကသူ့သားချင်းပမာရှိတဲ့ငငယ်ကလေးကထိန်ချောင်းပေးရလဲကြောင့်အလိုလဲလိုက်လေးလေးတယောက်ပမာရှိတဲ့ဒရိုက်ဘာတယောက်ဆိုတာကိုမိတို့အားလုံးသိကြရပါလိမ့်အခုကြတော့လေသူအတိတ်မေးဖြစ်စဉ်ကိစ္စကိုဘာဘာညိုတို့ရောဖိုးလုံးရောတီးသွားရသည်ပါပဲပန်းရိပ်မြုံမှာသူမရှိတော့ပဲအဖေဖြစ်သူနဲ့ပြန်လိုက်သွားရမယ့်အချိန်ပင်မို့လေဘာစုဘာမှထင်ချန်ထားဖို့လဲမလိုတော့ဒီကိုလေဘာဘာကတကယ်ကိုမမလေးထားရတူးလို့ထင်မိတာအဲ့လိုလူရိုးကြီးပြီးပြီးပြောချာသည်ကဘာဘာညိုပါဖိုးလုံးကိုလည်းကျွန်တော်ခေါ်သွားကြံပါလေတော်လေးဒီနေ့မှမိဘေးမှာအဖေါ်လဲရတာပေါ့အဲ့လိုသူဖိုးလုံးရဲ့ကိုလေးကိုခင်ခင်တွယ်တွယ်နဲ့ထွေးပိုက်ထားကပြောလာတော့ဒေါ်လေးကောင်းကျင်လိုက်ပါလေ။နောက်တော့ဒေါ်လေးမိကိုမျက်ရည်ပြခေါ်ကအိမ်ခန်းထဲကိုဝင်သွားတာမို့မိလိုက်ခဲ့ရပါလေ။မိလိုက်ကိုလိုက်သွား။ဒါမှလည်းမောင်မိုးချို့သား။ဩသူ့နာမည်ကလည်းအဲ့ဒါပဲနှုတ်ကြိုးနေတကူ။မောင်ခန့်တယ်ဝါသူ့အဖေနဲ့ပြန်လိုက်သွားမှာ။ဒါမှမဟုတ်ရင်ဖြင့်လိုက်မှမဟုတ်ဘူးမိ။ဒီတော့လောလောဆယ်အဲ့ဒီတငယ်သူ့အဖေနဲ့ပြန်ပါသွားဖို့အရေးကြီးတယ်ဒါမှလည်းအဖေဖြစ်သူစိတ်ချမ်းသာမှာပေါ့မိပါပဲကွယ်သားကိုပြန်တွေ့မှဖြင့်ပြန်သာခေါ်သွားကြင်ပါပဲလေဒီတော့မိအဲ့ဒီအန်ကန်ကြီးကိုစိတ်ချမ်းသာအောင်ကူညီလိုက်ပါကွယ်အဲ့ဒီမှာတလားလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်လဝဲလောက်ပဲဖြစ်ဖြစ်ခဏတော့နေလိုက်ပေါ့ပြီးတော့လဲဒီမှာပဲအရင်တိုင်းပြန်လုကင်တာပေါ့မိရဲ့အဲ့ဒီခါကြတော့လဲလူလေးကသူ့နေရာမှာသူနေသားကြဖြစ်သွားမှာပါအဲ့လိုပြောလာပါတယ်မိစဉ်းစားသလိုလေးညီနေမိရပါတယ်ဒေါ်လေးပြောတာလည်းဟုတ်နေတယ်သူ့ပုံစံကမိမပါလို့ရှိရင်ဘလို့မကိုပြန်မလိုက်ပဲရှိနေမှာကအသေးချာပဲဖြစ်နေချစ်သည်လေဖိုးလုံးကိုခေါ်သွားမှာဆိုတော့ဆိုင်မှာဒေါ်လေးနဲ့ဘဘညိုပဲကြံမှာဆိုင်မှာလာစားရလူများလာတဲ့အခါမှာဒေါ်လေးနိုင်ပါမလားအခုတည့်ရထင်းနေတော့ဘာမှမခက်ခဲပါဘူးမိရဲ့အရင်တုန်းကလည်းကြောင်တက်ချင်းဆိုရင်ဖိုးလုံးဆိုင်မှာရှိနိုင်တာမှမဟုတ်တာအဲ့လိုဒေါ်လေးပြောကပြုံးပြီးတော့ကြော်လေးကိုတက်ပေးလာပါတယ်မဟုတ်ဘူးဒေါ်လေးရဲ့အခုဥစားကမိရအဲ့ဒီမှာအလုံဝင်ဆိုင်မှာဒေါ်လေးနဲ့ဘဘညိုပဲပင်ပန်းရမှာဖိုးလုံးကကြောင်အားရနဲ့ကြောင်မတက်ခင်တော့ပဲဒေါ်လေးကိုကူနိုင်မှာညနေဘက်ဆိုကျူရှင်ကိုပြေးရသေးတာအဲ့လိုမိပြောတော့ဒေါ်လေးပြုံးပြီးတော့လူတယောက်ကိုဒေါ်လေးတို့ကူညီခဲ့ပြီမိမောင်မိုးချို့သားကိုကူခဲ့ပြီအခုသူနဲ့ပတ်သက်ပြီးသူ့ဖေရောက်လာပြီသူ့ဖေကိုဆက်ပြီးတော့ကူညီလိုက်ပါမိရဲ့အသက်အရွယ်ကြီးတဲ့သူကိုကူရတာကောင်းသောကံတရားကိုရစေပါလေအဲ့လိုပြောကမိကိုခေါ်ပြီးဒေါ်လေးပြန်ထွက်လာပါလေသူတို့ကအရင်ချမ်းသာရင်တော့ဒေါ်လေးသိတာနေတယ်မိတို့ကဘာမှရှိတာမဟုတ်ဘူးကြာရှည်တော့မဖြစ်ဘူးထင်ပါရဲ့ဘာကြောင့်ရင်မသိမိရဲ့ရင်ထဲမှာလေးနေတယ်ထင်နေတယ်ကူညီခြင်းတဲ့စိတ်ကရင်ထဲမှာရှိပါတယ်သူ့ကိုတနာတာလည်းပါပါတယ်ဒါပေမဲ့ရင်ထဲမှာကြိုတင်ပြီးတော့မမန်းစားတဲ့စွာနဲ့ရင်ထဲမှာလေးနေမိရတဲ့အဖြစ်ဒေါ်လေးကလည်းကြာကြာတော့မိကိုအဲ့ဒီမှာမနေစေချင်ပါဘူးဒေါ်လေးပြောပြီးပြီလေအဲ့ဒီမှာတလားဒါမှမဟုတ်15ရက်လောက်ပဲအဲ့ဒီမှာမောင်မိုးချို့သားနေသားကြအောင်လိုက်ပြီးတော့အလုပ်လုပ်တလူလူအလုပ်ဝင်တလူလူလေးနေပေးလိုက်ရုံပါဥစရာတနာပါတယ်ကွယ်သူတို့ကချမ်းသာပဲမဲ့ရိုင်းမဲ့ပုံတော့မပေါ်ပါဘူးဒေါ်လေးကိုယ်တိုင်ကမိကိုလူချမ်းသာတွေနဲ့ရင်းနှီးကြောင်းဝယ်မနေဘူးပြောခဲ့တဲ့သူပါကွယ်အခုကြတော့ဥစရာကိုကြည့်တော့လဲတနာဖို့ကောင်းနေတယ်ယောသားမန်လည်းသိတာပါတယ်မိရဲ့အဲ့လိုပြောကဧကန်းမှာပြန်ပြီးထိုင်လိုက်သည်ကမိကိုဘေးမှာတူတူထိုင်စေလျက်ဖြစ်မှာဖို့လုံးအိုးစားသွားလဲမမမီနဲ့ဒီနေ့အဖော်လို့အတူတူပြန်လာဟုတ်ပလားကိုကိုမိုးချိုသားနဲ့အတူလိုက်သွားပေါ့အဲ့လိုပြောတော့ထုံးစံအတိုင်းဖိုးလုံးကတော့ဘယ်နေရာမှမသိရသေးပေမဲ့လိုက်ရမယ်ဆိုတာနဲ့ပဲ
kelih bibi jodoh di bawah ini. Cetua lewat ini, aku lewat itu curi lepas. Tuah ro, migo kekhat lobe cici ni deh. Mila mesra jamu, nenek romnya naji cici ni lepas ni deh. Tapi me, mi pungsan, isi sali jau, tapi si cha le cha si ni bung maya. Kanal ro lulu mesiau no, amnya lulu ama aje lugu. Mi jenega acengu, jodi ni deh lulu. Tu sekarang utan lah ro, ni mau lekuk bi, mi cipu lagi mi apa bi. Tu kholag rega, mi sasaiga, ay lobe, ni mau lek cipu ro. Sekarang matu yang cipu tangga le, kau dah raja si nebi goli. Tu ale, mi ye, ni mau kuku handle goci ga, tangjian bi, mau de deji lobe ni. Kau lego kunjung tang dulu, aku cina cipari. Jauh tanah doli, tu hati bi ro, eri ma lalu cebu mau ubi. Kanali ni pelan lembut bopsi ni deh. Ayo bjoro, doli ga sini lagi bawa ni. Ayo, kanabe ni macam ni mah, doli le panik di goli. Macam lai, polong wakang salah ni jauh lari. Bangun si abju, enji abjasa ni ni. Bemi sebengu, si ben luta barai polong ba. Ni nama, mubun dua barai ben luta di deh abse. Mi kana be, nak kalah ke bawa ni? Mi ne polong, engkau kana kalah ke bawa ni? Ayo pergi ma, bapa juga lepas ini berdamu, alu kat lego, laca pinamu, engkau ni lilis way, manje masih sahaja jawabari. Sila nane cuit asurago, tici digoli. Biro cido cendera apcile, banyak nyuta ilangu, tamat thara leti tani gay. Ayo cendera masih nere, napa jama, handsay way, handau way duka shalu biasa sura, segam yugo, asada ulapure. Banyak minggu pelajar mah mateng lule, angkai uzia tak boleh baca mu ya barai. Tapi kami minyak cecah sari, alu kat lelai gulai sari, peda mung gulai sari. Jadi tu, aku mah sah minyak sah tau, kerana aku jauh lah dulu bahaya taye. Tadi jadi sebunia, bagu mah mati lah ya bejau dua ragu. Kita aga alenu jamnya lalu, jadi tuh mida ale si ni aku. Alenu. Tapi lo, angkak nak sih kani, pun jalan hari amni. Mi angkak tu tercet cimi deh. Angkak pujang biro. Angkak ma, tadi awak bersih dah bagai. Tadi boh macam ni kisah, bapa aku malu dengan busra. Tadi jauh doa cima, kangkang nahl doa gaya raba. Angkak aro, angkak dahgu, aku lo kunci sahaja utara tak kujau. Betul ma, jizu mami naik doa bau tami ye. Angkak nak kani. Choda chengay ne zaghaa da nunu nyan nyangu chaya lo tine. Tumya na jiji da daap chelaari. Mi go chi ga. Chara no teri bjo rao. Eilu wintao paali re. Eri ka chara le nukdwa ni bjaan ne. Saata bijay ma anke thaya de. Lili sure thaya de. Tuga ro mi be ma yala baare. Chano mi kaane be nauka lai laame deri. Eilu bjo ro anke uziya bjong biyo mi go chi baare. Mi ma bawa, jangan lagi doa yang aku. Lepas kan aku pergi ni dia tak jangan uti dia, pagi dia awal abjau. Kau marah tak aku? Cepat no pujang ciri abjau. Tuah le, tak aku be, mi be ma, pika kerja jangan di bawa. Lulu si ma, jangan lu mabjau bawa ni tak ye, tak lu pujang sama. Ayo, angkai wenbi lo sekarang aku pergi bila bawa. Mi mau cikah? Hau dah be, siapa le? Sekarang nampi ni lagi dah. Talu biar lo bapa macam jalu, ceno ceno ne mahu dewa bu, angkaya sendiri biasa. Ayo mau biar lo, tu mian ne wanji dulu ne ngomu biji deh. Ya kong tu do, pasai mui sendiri ne ayah cium ni mah lawar itu go, mi mau cium ni ada mian, tu mian wanji sih ga, mi sekarang go nak hebo tempat ni dia jadi, sonten ni jalan go le, ni la ya dewa bi. Nene tak macam jadi lo bapa mian. Aku uzak a, mama mibe alam pilih ni lah. Daddy solo life biro daddy pilih ni aami. Jadi mama ni lah a, di banyak mungbe, miro be pilih ni aku. Ayo, katuru kaungai bi tu jono abar. Angkaya ro, si gani thodwa bi, lili suile nak gani lay dwa bi. Tuga ro, mibe maja ni je. Tu yodia thalai ka, dolly ko ajen kerole. Papa anjo gule kerole. Ayo, kerole amelu le, dolly tenta mumiya. Jadi ini lelalah itu. Dolly jenah, cina tuan syadi bawa ini. Tergawat ni mah jenah ini bawa anjo ko,
Kalau cai malay, bapa nyawa, lalai bawa. Ayo, tanya orang sekarang kau jual siapa? Tolong itu jitu cila barai kamyah. Jangan payah mungkin kau labi aja. Amnya labi aja. Ayo, jual siapa dia? Atau dia like kah ni ni apa? Huma, luli ya jadi sah nabi. Anak aku kau marai kau. Keh, mi, kau gurang dia ni cuto. Polong ni luli ya, langgah besar ni lah. Ayo, tolong jual kah? Sanksi langsi kau, usang show lah marai. Tu dolly begani lay laye, mi kagu orang utwa ya bersih go, lain lain cini dire. Aku lo change aroma, tu belau ti, mi go makuan ayam pepsi ni aku, tu berhenti ni ya barai pepsi. Mi kali mau laga, bi maja to, tu to to ne, nak kena kagu pun kagu entai mari. Sekarang mah time jam memeh mah time ye, mi macai mago lain ni ali. Aku lo mi balar aku be, tu mah wanda cemian ni ada go. Polong ha, tu bi mah time ne. Polong kau malu tarik, orang si yang naga naap cakap tuwe ni. Mika ro, wosa lela ala masih. Cita bantuan tu lagu, bantuan ini mazhar bantu tami ini lagu wotarik mi. Bantuan tu lagu, bantu dia teni ini si negaramu, ini ini wosa lepian dah, lela barai mi. Nafu masa beli lagu tami, jauh si kelilit thutaramu, nafu beli si nega, nafu zan ni ala ma. Sempat mana senyum lirui, kui wawai cene ramai. Mila ma, lepas naik lepas sini deh. Asal yang mian masih, ajaengu aneza jodoh ramai ha. Jauh lega sa jodoh cuci ha, cecia lile cene deh. Cuma mulai naik ramai. Mika mau ni aku, nak kani nyici ni, cuci lemah lirui si ha. Acau mian sempat mian cene aku, tu mian ni yari. Mika biar cah si ha, biar biar cene deh, acau mian ni nulirui ha. Pernu yang dah nalar sini deh, senyum yang teni nalar sini deh. Jelal di nupan deh kau mali, adonai tu bawa gua tini awu tota awu jongkan ayai deh, bawa gua tota awu jozah deh. Belum masuk miha, Allah biar buat cing masih deh mi, senyum yang zahre mi web cing nega, Allah surah web sini deh mi web cing ne bari. Ayo miha, tu sekian trip cie, tu bima jalan ya cie bili, miya ini cing nego macam macam apa. Dari leh ti laya cemada, ni dah dambut ha cemada. Kajaga lolo zemaro tuha, miro malu biro, bagoma mama midi leh turu ya opsi bersih ni leh. Tu nama kan tewa surat aku galu bi, tu bama go mama mina ini. Daga leh tu leh juga, alolo kan tewa surat nama go lemah tholai deh, baji kah dah cajang bersih aga, eri baji kah dah cajang beli leh, aku dari ni biasa ya cemala. Ena, kuku muncul dah ye, pisu. Bapa nyu job jalan ya, aku eri go doa malah. Hote polo, hote daku si gu subah rokwa. Ena, kuku muncul dah ye hote lah. Hote suro polo cang doa ye, sebenarnya lembu nen doa leka. Ngiji ke ya le hote nyu lah. Tapi lara bo. Ena, kuku muncul dah ye hote lah. Sekarang polo gu milai jika ni mau leko biro. Eri gua yaudah kaji, segam mami ane. Question tu mami no polo. Segam mami ada mami macai busa, ti dia mula. Kau yang ibu sebut dia, ni. Padu gua mah kau mesti memalu ne. Kau muncul dah gula mami ne. Mami gula mami ne. Kalilu ni, caya la. Mami thayen lay thay. Mami ni ane. Akang zonga balai tapio me, teja mata. Megon ni balai bahama mami ne, tabe. Mii piau yu ya babi, mami piau lule mami cedo bi. Aku kerja, megon duit tansi tuan ni dia baca. Lujah tu jare, home di melu ni dia kama, anggaru anak aku kau ni. Biro cuma me, hoyau ye, home di mana, tanah tauri nengkan lu, nengkan ni ni ale melu bane. Tiup sahgu, kuku muncul dah pay nala balan ni mami ne, nengkan sah mahu bunau polong, mami senyau melu bane. Ayo, cuma ya bane. Sega mau ni dia, kana si nak kani, mi ataraja jangan jangan be. Kali gua mau lambi zin kai ma, di deh jay maro, polong, lejo pay doa cebile. Karena si celone, cian cewong jide ma, apsi yang ngare saum yang jigo, anau dah nuere tuan piane, tuan piano, mami matong ji, ngisai cini mia babi. Sheleya sene saum ha, macam dengga ma pisi gede, titelunwe tuan piano piane de. Adi leya deh zai ha, tuan sing mani, kaya doa zema, dari singa.
mi kasi ko shaw lani bari. Tu yo mi yo kabo ga sene. Polong aro, hodi mangeya sore, mi sigang go satin bido chupo nebi. Tamo mo nang hini de apse. Di hotel bong zango, ta swege rali. Mami ni dala ta. Eilu, daddy mi la diga, yolin zay neba. Tu ale, hodi jigo, nying tang hiti ni de. Hode, tu ne ma say. Di sao jiye bong zango, tu swege rede. Daddy pioni de mia, tu se go nebido, tripi ne mi ya di babe. Kangwa da sisi kai lagere. Na tenjo re taunte lani ro, mi ti lai babe. A yan se bian banyue, ma ya nan de sore a chepa. A go mucho da, takuku a yan sen zae. Eilu na tenjo re a yan taunte lana ange. Shen kangwa ni bi lae. Eilu na tenjo re taun la ao, tu kan zae abi soye. Kangwa ni bi sura, mi ti ni ya ramu. มีไล่ดอตุมัญญาจินก๋องใหญ่ปะไล่ติบาเบ้ผิดๆซินซาบ่ตาเยเก้ตั้วจ่ายออกอู้เสียเปาะกาชิกะเนอู้ซองบีขอเซนไข่มาลิลิซวยกะรอนาบากะขวาบีดอไล่ลาบาเรโพลงกะรอตุละกูซวยทากะโพม่อดิงเงินเนเป็ดเนบีอู้เย็นเจจี้โกแลจี้เดญะเคนเซ็งโกแลงี้เดเชปั้นโดชิยาจาแกงเงโกแลจี้เดโฮบะซีกะยีกูกะเปาะกาจี้โกแล လမ်းမောင်းငေးနေတဲ့အဖြစ်စပင်းဘဲမီတို့စီစီကိုစီရွှဲသားလုပ်ပြီးတော့ညနာလေးစီတပြန်ပြန်နဲ့ဖိုးလုံးကတော့ဒီလူအုပ်ထဲမှာအလွတ်လပ်ဆုံးတဲ့အပေါ်ပါးစုံလူတယောက်ဖြစ်နေပါလေ။ဘာကြောင့်ကြမှုမှမရှိ။ခလေးဘွားငေးကျင်တဲ့များငေးကအရာရာထဲမှာအလိုက်တဲ့အငေးတွေမျောပါနေတဲ့အဖြစ်ဟိုတယ်တဲကိုဝင်တော့ပို့ပြီးတော့တခါတနာဖြစ်နေပြီ။မာပဲကြောက်ပြခင်းကြမ်းပြင်းဟာရရိတ်ထကအကွက်ဖော်
ဟိုဘက်ကကြည့်လို့ရှိရင်ပန်းကန်နဲ့တူတယ်စိတ်ကူးစိတ်တန့်ကောင်းလာချေတီကောလို့မိတွေးမိရပါတယ်အန်ကေဟာအပေါ်တက်ကိုဓာလီကနဲ့ဥဆောင်ပြီးတက်တယ်ဓာလီကကြသွားတော့ဥဆောင်ပြီးတော့စင်ကြံရှေလေးတန်းရှောက်လာပါတယ်အခန့်တကတွေကပန်းကနုတ်ထွန်းထားတယ်ဒူးတဲ့ကြီးကြီးတကားရွတ်တွေဖြစ်ကဒီရက်ထက်မှာမိတိအခန့်တွေရှိတယ်ဆိုတာတော့မိမသိတဲ့ကိုသူတို့အတွက်တော့မဟုတ်တန်ရလုံးဝတိတ်စိတ်နေ
ဟိုဘက်ကတားရခန်းအဲ့လိုအံငယ်ပြောနေရောလဲသူညင်နေတယ်အတွေ့အာယုံစိုက်နေရတော့တိတာနေသေးပါပဲအခန်းတကားရွက်တစ်ခုကိုအံငယ်ဖွင့်လိုက်တော့သူနဲ့မီလိုက်လာခဲ့ပါတယ်ဖိုးလုံးကတော့သူ့လက်ကိုဆွဲထားစေလေးလေးဆွေလိုက်ပါမလားတော့ပါအောက်ထက်မှာခြံနေရိတ်ခဲ့ပါတယ်ပွင့်သွားတဲ့တကားချက်ရဲ့အတွင်းဘက်စီကအခန်းဟာကျဲပြန့်လှပတဲ့အကန်းဆောင်တစ်ခုဖြစ်နေပါတယ်အနီးရင်ရောင်တာမွေကော်စောကြီးကခန်းလုံးပြည့်မြတ်တောက်ပစွာရှိနေတယ်။အနီးရက်ရောင်စူပါစတီတစ်စုံဟာပန်းကနုတ်ထွင်းကျွန်းစပွဲကြီးနဲ့တူရှိနေပါလေ။စပွဲထက်မှာငွေပန်းအိုးရှိနေကအဖြူရောင်နှင်းစီတို့ထိုးထားတာမို့အခန်းဟာနှင်းစီရည်နဲ့တင်းနေတယ်။လင်းချင်းနဲ့မှန်ပတင်းကြီးများမှာတက်ဆင်ထားတဲ့အဝါရောင်ခန်းစီများဟာတန်ဖိုးကြီးတဲ့ဇာတွေဖြစ်နေပါလေ။အပြော်တန်းခေါင်းရိုက်လေးချင်းရန်နေရာလေးတစ်ခုစံတရားကြီးကလည်းအဲကန်းထဲမှာရှိနေတယ်။အရန်ချမ်းတာပါလားအရန်ချမ်းတာပါလားငါသူနဲ့ကြကြလှုပ်လှုပ်နေဖို့မကောင်းဆုံးအချက်ဟာအဲ့ဒီချမ်းတာမှုကြီးပဲဖြစ်နေတယ်မိရဲ့ရှင်ထဲမှာလေးလံလာရင်ကချက်ချင်းပင်အခန်းလေးကနေပြန်ထွက်သွားခြင်းစိတ်ပဲဖြစ်တည်လာရတယ်သူ့ကိုလက်တွဲထားတယ်ဖိုးလုံးကိုလှမ်းပြီးတော့လက်ဆွဲခေါ်လိုက်တော့သူချက်ချင်းမိကိုကြည့်လာကလှည့်ပြန်မလို့လားမိမိကြီးကိုလာတာကျွန်တော်နဲ့အလုပ်တူတူလုပ်ဖို့ဆိုတာမမေ့ပါနဲ့မိအဲ့လိုမိရင်ထဲမှာဘာရှိနေလဲဆိုတာသိလိုက်ပုံနဲ့ပြောလာတော့မိကောင်းခါလိုက်ဒီပါပဲရှင်းတွက်လိုအပ်တာကသူနာပြုဆရာမတစ်ယောက်ပါဒေါက်တာတစ်ယောက်ပါမိကြီးမနေလို့ပြောမယ်မထင်ပါဘူးကိုမိုးချို့သားမိနဲ့ဒီနေရာဟာအရန်ကမအပ်ဆက်တာတေးချာနေရလေအန်ကန်မိပြန်ပြရစီအဲ့လိုဆုံးဖြတ်ထားတာမပြင်တော့ဘူးဆိုတဲ့လေတန်လေးနဲ့မိပြောတော့လေသူကလည်းမျက်နှာကြီးတီးသွားကဖိုးလုံးရက်လက်ကိုဆွဲပြီးရှိကနေဥဆောင်ထွက်ပါလေ။တမိရဲ့ဒီမှာပဲအလုပ်လေးဆက်လုပ်ပေးပါကွယ်။အံကတောင်းပန်ပါလေ။တားကလည်းစိတ်မြန်ပါကွာ။အဲ့ဒီအကျင့်ကတော့ကြံနေသေးတကူကွာ။ကဲကဲပြန်ဝင်လာပါတားရ။မိရလည်းဒီမှာလှုပ်လှုပ်ပေးပါကွယ်။အဲ့လိုအံကခင်ဗျာကြာပြာတလဲနေ။တားကိုပြန်ဆွဲခေါ်ရမိကိုတောင်းပန်ရနေဖြစ်သွားရပါလေ။သူမျက်မှောင်ကြီးကုပ်ပြီး
စကားကိုပြန်ပြန်ပြင်နေရဘယ်ကောင်းမလဲ။အဲ့လိုရန်တွေ့စကားတွေပါတွေပင်အဖေအားကိုနဲ့ပြောနေတတ်တယ်ကကလေးပင်ဆန်နေသေးတဲ့အဖြစ်ဒါဒက်ဒီနဲ့မာမီလေဒက်ဒီကဓာတ်ပုံချိန်ထားရနေရရှိမှရက်လိုက်ကပြောလာတော့သူမိကိုပေးစားပေးစားနဲ့ကြည့်ပြီးမှဓာတ်ပုံကြီးကိုတွားရကြည့်တယ်ဓာတ်ပုံထဲကဒက်ဒီဟာနုပြိုနေတယ်မာမီဟာလည်းနုနုပြိုပြိုဖြက်ခနဲ့သူ့ကောင်းကိုဆန်လိုက်မိတယ်မာမီရဲ့လက်နုနုလေးတွေနဲ့ချစ်စနိုးပေါက်လိုက်တဲ့ခံစားမှုမျိုးရင်ထဲကိုတိုးဝင်လာပါတယ်သူပန်းရိပ်မြုံမှာဖိုးလုံးကိုခေါင်းလေးပုတ်လိုက်ချိန်မှာခံစားလိုက်ရပါတယ်ခံစားမှုအခုသိလာရပြီအဲ့ဒီပုတ်လိုက်တဲ့လက်နုနုလေးဟာမမီလည်းဖြစ်နေတယ်အဲ့ဒီတော့ကသူငယ်တယ်ဟုတ်တယ်ငယ်တယ်မျက်ခင်းပြင်ကစိတ်မျှနေတယ်နောက်တော့အရာရာအလုံးဟာပြန်ပြီးတော့ဝေဝါလွင့်စင်သွားတယ်လို့ဖြစ်သွားကဘာကိုမှဆက်မမြင်နိုင်ပဲဖြစ်သွားရပြန်ပါနေမမီရောအဲ့လိုအလိုလိုနှုတ်ကနေမေးလိုက်ပြီးတန်ကအရန်ကိုနူးညံ့နေတယ်မြဝန်းတွေကဓာတ်ပုံထက်မှာတက်နေတယ်။သူနားလေလာတယ်။ဒက်ဒီဟာသူ့အတွက်အရန်ကိုစိတ်ပူပန်ခဲ့ခြင်းလိမ့်မယ်လို့ခတ်တာကဘလို့ကဘလို့သူဟာဒက်ဒီကိုဒီလောက်တိမမမိနိုင်ပဲဖြစ်နေရပါတယ်ဆိုတဲ့အချက်ပါ။တားရဲ့မမီတား6နှစ်အရွယ်ကလေးကဆုံးခဲ့ပြီလေတာ။အဲ့လိုပြောလာတော့မိရင်ထဲမှာထိခိုက်သွားရပါပြီ။သူ့ကိုကြည့်လိုက်တော့ငိုင်းကြသွားတာကိုမြင်ရပါတယ်။ထိကကြေကွက်ရိတ်ဟာသူ့မျက်နှာထက်မှဆုံးထင်းနေတယ်။ဟုတ်လား။သူ့အတန်ကအပ်နေတယ်၊တုန်ခါနေတယ်။မျက်ရည်လည်းတက်လာနေတယ်။သူ့အာယုံဆိုင်နေမိရပြန်သည်ကမာမီ။မာမီဆုံးခဲ့ပြီဆိုတဲ့အဖြစ်တခု။ဟုတ်တယ်၊သူငယ်နေသေးတယ်။မာမီကိုသူဖက်ပြီးတော့ငိုနေသေးပဲ။လှပတဲ့မာမီဟာငြိမ်သက်နေတယ်။သူကမာမီရင်ခွင်ထဲမှာငိုနေတယ်။သူ့ကိုကြည့်ရင်ခနဲ့ဖြစ်သွားကခေါင်းကိုဖိပြီးတော့မမီအဲ့လိုအော်လိုက်တန်ကအတန်ကျဲတယ်။ရင်ထဲကခွဲထွက်လာတဲ့ရှိုက်တန်လဲပွင့်ကျလာတယ်။မိလန့်သွားကသူ့ကိုထိမ့်လိုက်ချိန်မှာပူစီယာကလည်းသားကိုချက်ချင်းပွတ်ဖက်ထားလိုက်ပါပြီလေ။သူ့ကိုဆိုဖာထက်မှာခဖြည်းဖြည်းပဲပူစီယာထိုင်ခိုင်းတယ်။ရေခဲတစ်တာကရေတဖန်ခွက်ကိုပလင်းထဲကနေလောင်းထည့်ကခက်တတုတ်လာပြီးတော့သားကိုတိုက်တယ်။သူ့မျက်နှာဖြူဖြူဖြစ်နေတယ်။အရန်ကိုစိတ်ထိခိုက်နာကျင်နေတဲ့မျက်နှာကလေးငယ်တရားငိုကျွေးနေတာမျိုးနဲ့သူငိုနေပြီမိမကြည့်ရတော့မိမလည်းမိဘဟူ၍မရှိဒေါ်လေးနဲ့ပဲကြည့်ခဲ့ရတယ်မိရဲ့ဖေဖေဟာမိမမွေးဖွားမိမှာပင်ကွဲလွန်ခဲ့တယ်တဲ့မိရဲ့ဖေဖေဟာဆရာဝန်တယောက်ဖြစ်ကခွင့်ရ၍မိမရှိရာကိုကားနဲ့ပြန်လာစင်မှာကားမပြီးဆုံးခဲ့တယ်တဲ့ဖေဖေရဲ့အမိဥစန်သာဆိုတာပဲမိသိရတယ်ဖေဖေဘက်ကလည်းဆွေမျိုးညာတိမရှိတာမို့မိမဟာအထီးကျန်စွာပဲမိကိုမွေးဖွားခဲ့ရတယ်တဲ့မမေရဲ့ဘေးမှာဒေါ်လေးပဲရှိခဲ့တာမမေကလည်းမိကိုမွေးဖွားပြီးတာနဲ့ဆုံးပါခဲ့တာမို့မိဒေါ်လေးနဲ့သာကြည့်ခဲ့ရတယ်ဒါတွေအလုံးဒေါ်လေးပြောပြ၍သာမိသိရပါတဲ့မိရဲ့ငယ်ဘဝမိရဲ့မမေနာမည်ကဒေါ်ထားမုံဒေါ်လေးကဒေါ်ထားအောင်အခုကြတော့မိဟာမမေညီမဒေါ်လေးထားအောင်ရဲ့လက်ပေါ်ကြည်ပြင်းခဲ့ရတဲ့လောင်ဝန်းမိဖြစ်လူဘဝမှာရှင်တန်ရက်ဒီလာရပါသည်ကောလေ။ तू ကလည်းအရန်ကိုခံစားရချင်ပါလား။မိကြတော့လူမမဲအရွယ်လေးကလေးကအဖေကိုလည်းမမြင်လိုက်ရ။အမေကိုလည်းမမြင်လိုက်ရပဲ။ကြည်လာရတဲ့ဘဝပဲမို့ဒေါ်လေးထားပဲအဖေဒေါ်လေးထားပဲအမေဖြစ်နေရတယ်။ तू ကြတော့အမေနဲ့6နှစ်သားအရွယ်ထိနေခဲ့ရတယ်ဆိုတော့ပြန်ပြီးတော့မြင်စားပြုလာကမမီလာလို့ဖြစ်တယ်။ငိုနေဒီမှာကလေးတယောက်ငိုနေရနဲ့မချား။တာဆက်စင်းသားစမ်းဆက်စင်းသားစမ်းဘာတွေပြန်မှတ်မိလာတယ်လဲတာဟင်အဖေလို့သူကလည်းတစားတစားကိုပြန်အမှတ်ရစင်မှာအလုံးကိုပြန်တတိယသွားချင်မှာလားဆိုတဲ့မျောလင်းချက်နဲ့တောက်လျှောက်မင်းနေတယ်သူကလည်းငိုနေတယ်ကောင်းတာတွင်တွင်ခါနေတယ်စိတ်လှုပ်ရှားစွာတာကိုမျောလင်းတကြီးငုံမိုးဆိုင်ကြည့်နေတဲ့အန်ကယ်ဥဇီယာရဲ့မျက်ဝန်းတွေမှိုင်းညွတ်သွားကခြေကွက်ရိပ်တွေသာထင်လာပါတယ်မမှတ်မိတော့ဘူးမမမီတော့အဲ့လိုပြောကဆိုဖာကြောမီပေါ်ခေါင်းကိုတင်ထားလိုက်တဲ့သူ့ကိုကြည့်ကခဏနားပါစေလားအန်ကယ်အဲ့လိုပြောမိသည်ကမိပါအန်ကယ်တက်ပြင်းဆိုင်ကခလန်လန်မှသွားပြီးတော့တစ်ချက်ငိုင်းရက်တယ်နောက်တော့လဲပရေနေမှာအတန်ကြာမြလက်ကိုနောက်ပြပြီးရက်ကငြိမ်သက်နေပါတယ်သူကတော့မျက်ဝန်းတွေကိုမိတ်ချထားစေသူ့မျက်တောင်တွေကမျက်ရည်နဲ့ဆွဆွနေကြပါတယ်
Di dai, tu nyai ta na thong ni lai da ga, po bi do kaung chin me. Mi tha ya lai sa ma, tu mya won dui, yauk khane pwin la ga. Chan do mlo la mi, tha ga do mlo la. Ai lo me la ro, mi jin da ma ma kaung nai do ba. Oh, mi ha, tu ko chan tha ya khe ma go, tu yin da ma ti ne de lo, shi ne che di la. Da law tu khan za ni ya chain ma, mi blo lo pi do, tu ko chan tha khe ya nai ba ma le di.Mi sozo ga, enge chataya pangwe go gan lega. Tao lai no, mi ma pian bao, mana pian le digo lama ba, se cha ba, aku enge si go, mi kana toa lai mudo ba, je tao lai no, pian miasi me bi, kana mini lai ba la go mucho da. Ei lo bioro, tu na gan zwa be, je go tao bale. Mi ma pian lo tila ya ramu, je ne e doa ra le ti tani re. Je tao ni yen le, mi go chini di ba be. Ye te pangwe go ao tao biro,Panguagu, Kalilube, Migupian Gambide. Along Tala di Sore the Bonele Gila Bari. Mizagago Natang Bari Lu, Kalilu Gide at Jimu. Mi Pyongja Lai Doma. Tugua, Sopa Jomima, Mija Domari. Yawongole, Zomecha Tali Day. Mi Anga Bima Doya Do, Nay Jani Nagumia di Babi. Angea, Migu Giga. Dagu Tide Zone, Di Hode, he was Sokere.大爷每年来上学背不累，俺个不阿妈打哈几家宝贝，这苦俺个妈多来过，大爷都包个么没呗，啊林女呢不得背，俺个时间难免的干啥，啊林女啊强大嘞，有一超模嘞，哎哟明个嘞呢，大哥俺个你也差背景嘞是吧，妈妈不如俺个听个那个，大伯们大哥们你特别偏的没是那个咯，俺个天生啥背的那不。Anga sumpya tabi babi. Ta nida ya mengaligo. Ta lesa kwen anga bibu ba. Ailu bjoga anga miyi jalari. Miyaro, de seizwa, toya niya bime. Atamya jenema, shotu la ya bari. Dizigari go bajam ya, migu, anga ya, bjobja niya badrele. Ta ya ina yakisari a jango bjobja niya jaha. Migu, ati beyong tatemya bepchini chitala. Damamaho,Tu ne migo, chene jadu mialu, chene lu mialali. Miaro, tu go, anga jibuya, a lenu sura mingle ne, a sendabi, pietuazi jendi babi. Chomo la babi, chantare mingle diago, tu ja shiro ma chipemini naima, chitwaya mada. Tab jau dware kama jaroma, anga ha, tam ya noya pisiri, daya jayari, erarigo.Anga daya kama laisha jimide. Daya rigoro. Tata niyama tainta me temaye. Daya riyo jima jie laro mati wali. Anga ma. Anga tuide pisiru mandemya. Daniya rema su talaide. Ta diho deti yulare pisiru yale. Taito memya sa tamashi babu. Tu awo zaye. Biro daliye. Erao anga an oni da. Aku di oza ligo. Ta gu pya mele sumpya tara.Tak ayah kan zani ya syarol le, mampir ayah tibu pisah ni le, ayah lupa juga ngai ni le. Hobar le angge, aku muncul dah ayah pemain dua hari sura, angge yang mio ti ni habis le, tapi biro sesi dikhan bi, tu gupja ama ya zibo, jauza yu ama ba angge. Takare langsung piang biro, tu gup dance biro lain, tu kanai mama hobulo mici mar angge, biro angge ya aku muncul dah gu.Si kuda bima beli. Mile tu go, ma puisi go kopja bu piobe me. Pesan kong ma ana bungjar enge. Belum ma go kolomia onye daba. Enge le tini a beli, jen kau mara. Ailu piob ni bare migo. Enge a, jokne senza liri go tapi la ba beli. Tege go tamile bama, senza liri go tapi la je. Mi be, jene ma jinu tua ya bari. Mi berunga ma, pagen diao ye.Tamile po, sanza liru tapi la ram yugo. Makangaya buau. Enge dagu sangshau tare tuhe. Enge jizu ten la babi kwe. Enge ne taru tuhe tare dabong ria. Jangonga shuizan ima shinira. Edi dabong rigo tamye, mami malaro matibu. Loloze, dima dabong ri shimnira kate. Eilu bjonga, bu shile taku enge yulai bari. Nao do, bu legani,Pisi dia tak kuku, angkat tolai do,
mi mente tua ya babi le. Paya ye, awa yang ti le te le. Mubwa yang zong le dwe pa re, ti le te le pa la. Mi mami re, mi ti le, ho de, mi ti le. Ti le ga, ti le bep chene re. Ti, ti yo za le go, enge beya ni cha le. Ey lo, mi mi den ga, don don kakale chene babi. Mi mi ya be me, di pi si le, di ti le go, tu ten ta ra bep chede su ra, alulu, ti ni ne ya ba re. Ta, Tasu, mingerong a, mimyanu ya tiri telaku, pila ya barai kau leha, tu pcine cedala. Pilo tua le, di tiri ku, ati sasa lilu sini aw. Tegu dega, amat dia ati cagu, tensi thace di kau le. Misai teh ma, pjan pilo mnyala ya diga, moye teh ma, saben pilo lilu, nafu bo susu nega, atali lilu pjan yang zapu la aw, sone nere kau le. Eri kau leh ha, tuh sih nedi leh. Mie lagu leh juga, ti leh go, tuh kau ni leh lagu leh ni kanci mie apa bi? Ho deh, mie ti leh ba, mie mami ni leh, mie ti leh be, teh jani leh lu kian zapje pari. Pongsan lu ti leh leh, am nyaji tolo keramu. Di ti leh ha, mie ti leh pongsan lu, acha do ti leh telah yo, apa sih nampu leh lali? Eri leh tuh mie apa bi? Time ti leh ha. Mie jengo, nyong yang tanai zuan ini. Mie chili bebeh lo, soalan yang cini sebi. Tapi me, mati jare, tak saya muda cukup sebi. Mie cici gua gua mai ulai yadi babi. Acho tapi, tu lo, ayah chan dale tu ne, pada temyarai go, mie tadi thabu lo rey. Di chili ha, mie chili balu, balu atau thane, mie pionai bam leli. Eh lo, ti lebang mian zago, eh dia cinga terlalu kedim hubala. Tu chenda rago tiwi, mi ti balu cecen pialai ka. Tu ne jeni pada yago, cengka yurelo mi cem kanai ma. Angkayaro, mi pian kampi ya ti lego, tu tade tad pian lene, pian tengai tika. Katu bushi lema ba. Pamesri cengegani beri tadi tuai, diri katen sa bigera aro, saya tu mahu ya lai koye. Pandu widow down dam nyalo amni yari, sewin zahabwe zelan liye. Apain shigo densa bigeya apsepari. Nandakama apain ko salat densa bidwa mamu, apain ko le brida jiya salat samyo api nasin jabang kamya. Nasin apike jari brida diyao chenzi ko jizu tube denshi bari kamya. Brida miya alume se yi chenda jay, kui jemma jene piezo nya biro, sena nebowa tatu chanay jabazi kamya.